قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Дарсыбыз шу гетген дарс Къуран аятланы гьакъындан айтгъан эдик. Гече охуса, эртен болгъунча ибадат этген зувап бола деген эдик, тюгюлмю? Озокъда, сав гече ибадат этип болагъан адам ёкъ, амма билсе, алим бол, алимге де бар кёп ёл деген. Гьали бир-бир савдюгерчилер арив бизнесден табып, миллионерлер бола къала, тюгюлмю? Миллионерлер. Бирев бар, нече бек ишлесе де, къазанып болмай бир 20 минг манатдан артыкъны. Билимге гёре дюньяда да къазанып бола, тюгюлмю? Билимге гёре ахыратда да къазанып бола. Билими Аллагь учун болса. Гьали шо Къуран аятланы продолжениясы. 192-нчи аят Али Имран суратдан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. Аллагьны яхшы къулларын эсгере туруп, олар айтагъан дуаланы эсгере туруп, олар айта деп айта: «Раббана, Есибиз Аллагь, Есибиз Аллагь, сен кимни жагьаннамгъа даим гийирмеге гийиремсен, فقد أخزيته. Гертиден де шону сен эсгик этгенсен, эсгик». Неге тилейбиз жагьаннамдан сакъла деп? Неге тюгюл эсе биз билебиз, шо жагьаннамгъа гирген адам эсгик болгъанын. Шо эсгикликни сюймегенлигинден. Сени алып барып, гьей инсан, алып барып гьайванланы арайына гирип яша десе, сен шону эсгикликге санайсан. Валлагьи, 1000 йыл гьайван арасында яшагъан къолай, жагьаннамда бир минут гирип яшагъынчагъа. Она инсан урушдурма тарыкъ гьар затны. Валлагьи, биревню гийирип, бир банны ичинде, туалетни ичинде бегитип къойса, юреги чыгъа шону ичинде. Къуллугъу битген сонг артыкъ турса. Амма нечик болажакъ жагьаннамгъа гийирип бегитсе? فقد أخزيته, Аллагь сакъласын. Кимни жагьаннамгъа Аллагь гийирсе, ону эсгик эте деп айта. О эсгик, дагъы уллу эсгиклик болмас. وما للظالمين, капирлер, Аллагьгъа инанмагъанлар, من أنصار, олагъа ёкъ Аллагьны азабындан сакълап болагъан, гери уруп болагъан адам. Аллагь азапгъа гийирме сюйсе, Аллагьны алдына чыгъып болмай бирев де, «Эй, къой муну», – деп. Неге, о капир, битди. Аллагьу Таала башгъа аятда айта: «يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه». Ол гюн гележек, бугюн бусурманланы инжитген булан капирлер, къыйнагъан булан, капирлер бирлери оьктем болгъан булан. Ол гюн гележек, Аллагьу Таала гёрсетежек, пайхаммарны эсгик этмежек ва муъминлени эсгик этмежек. Амма жагьаннамгъа гирген адам эсгик бола. Айта чы, бир адам бар, жагьаннамгъа гирсек чыгъарбыз, нете башгъа, ялларыбыз чыгъарбыз деп. Амма чыкъса да бир жагьаннамгъа гирген адам, нече муъмин буса да, гюнагьлагъа кёп тюше туруп, жагьаннамгъа гирсе, шо эсгик бола шонда. Шо эсгик бола бир. О саялы Аллагьу Таала бизин жагьаннамгъа гирмеген кюйде, Аллагьу Таала гечип, гьисап-суалсыз женнетге гирегенлерден болма Аллагь насип этсин. Неге жагьаннамгъа гирген адам эсгик бола? Муна айта тура Аллагьу Таала. Олай адамлар айтагъан: кимни жагьаннамгъа гийирсе, гирдими? فقد أخزيته. Ону сен эсгик этдинг, дей. Раббана, шо Есибиз Аллагь, шо эсгиклик болмасын учун биз тилейбиз сенден. إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. Биз эшитдик чакъырагъан адамны, инсанланы иман салмагъа Аллагьгъа ва Мугьаммадгъа ва Къурангъа, биз инандыкъ, дей, Аллагьгъа айта. Яхшы къуллар шулай айта: Аллагь, инандыкъ биз, бары да затгъа инанабыз. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. Аллагь, геч гюнагьларыбыздан. Капарат эт. Капарат эт гюнагьларыбыздан, яман затларыбыздан. Гюнагьлары геч деген гьали, дагъы да ябып къой, дей. Япса бир зат гёрюнмей чи. Акъуба берип, къыямат гюн этген гюнагьларыбыз булан биябур этме халкъны арасында. Аллагь гечсе де, гёрсетип бола, гьали айтып бола, гьали гечсем де: «Гьей къардаш, мен сенден гечемен, къарамса шу этген затынгны». Гёрсетемен сагъа, барчы, сагъа да, сагъа да гёрсетемен. Шу этди яман затланы, но мен гечемен деймен. Но гечдим, но япмадым. Англашылдымы? Биз Аллагьдан тилейбиз гечмекни де. Неге тюгюл эсе, Аллагьны рагьмусу уллу, яшырмакълыгъы да уллу. Аллагьым, геч ва яшырып къой, гёрсетмей биревге де. Муна шуну кёп охуй тургъан адам, иншааллагь, Аллагь гечер ва яшырар. وتوفنا مع الأبرار. Аллагь, жаныбызны да ал, ругьларыбызны, яхшы адамланы янына, пайхаммарлар, салигьинлер, шоланы бирче, шоланы янына. Мундан гетгенде де шонда болагъан кюйде. Шоланы табунундан эт. Ким бардыр ол абрарлар? Гюнагьлар этмегенлени арасына къошуп къой деп тилейбиз. Гюнагьлар этгенбиз чи биз. Но тилейбиз Аллагьдан, оьзюню рагьмусу уллулугъу саялы, шу гюнагьлар этмеген пайхаммарланы янына къошуп къой деп. Неге? Биз билебиз, этген амаллар булан пайхаммарланы даражасына етишмегенбиз. Болса да, неге жагьаннамгъа гирген адам эсгик болагъан саялы бек, Аллагьдан тилейбиз багъышлап, яхшы къулларынг булан жыймакъны. Аллагь насип этсин, я Аллагь, барыбызгъа да. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك. Дагъы да Аллагьдан тилейбиз бизге бермекни, пайхаммарлагъа Аллагь оьзю ваъда этген зат. Ай, пайхаммарлар айта чы бизге: Аллагь рагьмулу, Аллагь гече. Шо Аллагь гече деп айтгъан чы, шо гечмеклигингни тилейбиз сенден, Аллагь, дей, рагьмунгну. Биз билебиз чи Аллагьу Таала ваъдасына хилап чыкъмайгъанны. Болса да, тилейбиз Аллагьдан гечмекни. Неге тюгюл эсе, о пайхаммар айтгъан булан Аллагь гече, Аллагь яшыра, но биз тийишлибизми Аллагь гечмеге, тюгюлбюзмю? Ону билмейбиз чи. О саялы Аллагьдан тилейбиз, шу пайхаммарлагъа ваъдангны бизге шогъар тийишлилерден эт. Сен гечмеге тийишли агьлулардан эт. Неге айлангъанда айландырып, айландырып, Есибиз Аллагь, Есибиз Аллагь деп айтмакъ, Аллагьгъа бек ялбармакъ. Айлангъанда Раббана, Раббана дей чи. Гьали масала айтса бирев, аявлу атам, я аявлу атам, я аявлу анам деп айландырып, айландырып айтсанг, шо юрегине бек тие анангны, тюгюлмю? Я къой хари, къой хари деп айтгъынча, я аявлу анам деп турсанг, шо юрегине бек тие. Шо Аллагьу Таалагъа да шо гьалда Аллагьны атын эсгерип, айландырып тилейсен. ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Жагьаннам гюн, къыямат гюн, къыямат гюн бизин эсгик этме деп тилей ахырда къайтарып. Неге тилей? Башында айтгъан эди, Аллагь жагьаннамгъа гийирген адамны эсгик эте деп. Къыямат гюн Аллагь бизин не только жагьаннамгъа гийирип эсгик этеген зат башгъа, о дагъы да яман. Амма къыямат гюнюнде эсгик этмек, о да яман. Гьали къыямат гюн жагьаннам тюгюл чю, жагьаннам айрыча зат. А къыямат гюн эсгик эте сени бары да атанг, ананг, къардашларынг, къурдашларынг. Я гьар Агьмат, Мугьаммат, сен чи намазгъа юрюй эдинг, неге шунча да яман затлар этдинг деп. Шонда Аллагь сени ачса этген затларынгны, шонда эсгик боласан. Адам эсгик болма сюймей, мунда бир адамны арасында да тюгюлмю? Эки адам гёрген ерде эсгик болма сюймей. Арасат майданда бары да пайхаммарланы, бары да муъминлени, агьлулар, яшланы арасында эсгик болма сюе. إنك لا تخلف الميعاد. Шо къыямат гюн, Аллагь, ваъданга сен хилаф чыкъмайсан. Къыямат гюнню болагъанны билебиз, Аллагь. Шо саялы шо гюн бизин эсгик этме деп тилейбиз. Гьали шолай айтгъанлагъа Аллагьу Таала берген жавабын, иншааллагь, гелеген дарс эсгережекбиз. Гелеген дарс охужакъбыз. Нечик Аллагьу Таала шолай тилегенлеге жавап бере. Бир башлап, гьали бу ерде бир арив хабар бар. Пайдалы. Гьали айтдыкъ чы, Раббана, Есибиз Аллагь, Есим Аллагь деп тилемек, аявлу Аллагьым. Аявлу Аллагьым деп тилемек дуа этеген заманда бар чы. Магъа яш бер, магъа ризкъы бер, я магъа о бер, бу бер деп турмай Аллагьгъа. Арасын бёлюп-бёлюп, я аявлу Аллагьым, рагьмулу Аллагьым деп кёп Аллагьны атын эсгермек. Гьали къарагъыз. Ан Жаъфар Садикъ айта: من حزبه أمر فقال خمس مرات ربنا. Кимге бир къыйынлыкъ гелсе, ай, бир къайгъы гелсе, бир ишде тюшюп, шонда шо айтса беш керен: «Раббана, Есим Аллагь, Раббана, Есим Аллагь», — деп беш керен. أنجاه الله مما يخاف وأعطاه ما أراد. Аллагь оьзю къоркъагъан затдан къутгъарар ва огъар берер оьзю сюйген затны. Масала, бир къыйынлыкъдасан, гьали шо ерде сени тутма бола бир яманлар. Не этме тарыкъсан? Яшынып тургъандан болмай чирни артында. Шайтан гёрсетип къоюп бола сени бар ерингни. Олар гёрюп къалып бола. Шо ерде тилейсен: «Я Аллагь, я Аллагь, я Аллагь, я Аллагь, я Аллагь, Раббана, Есим Аллагь, Есим Аллагь», — деп беш керен. Тилевюнг Аллагь. Аллагьу Таала айта сени шо ерде. Гьатта сени шо гёзлеринг гёрюп алса да, сагъа багъана деп эсине гележек, амма сени гёрмежек. Багъана мугъай деп гетежек къоюп. Ким беш керен айтса, шо Аллагьны уллу аты бар деп эсгерилген заманда, шу да бир варианты деп айта. Бир къайдасы. Аллагьны уллу аты болагъан. «Ва кайфа залик?» Огъар сорагъан: «Я, нечик айтасан сен олай? Аллагьны уллу аты секрет чи, ону ким биле? Бирев де билмей чи», — деп огъар сорагъан заманда, о не деп айтгъан? Айтгъан: «Икъраъу къавлагьу таала». Охугъуз Аллагьны Къуран аятын. «Инна фи халкъис самавати вал арди», — деп оху, шу аятлар. Гьали биз эсгерген. «Ва гьия мин аврадис салигьин». Яхшы адамлар шону вирд этип тутгъан, гьар гюн эртен-ахшам охуй. «Ила ахири сура индал истийкъаз». То есть, эртен-ахшам тюгюл, юхудан айыкъгъанда охуй шону дей. Гече. Гече юхудан айыкъгъан заманда охуй. «Фаман лазама алайгьа», ким деп айта, шону юрютсе, гьар гече, масала, айыгъа алын юхундан. Айыкъгъан заманда охуп юрютсе, «тагьакъкъакъа бима фигьа», шо гьакъыкъатын алар деп айта. Шонда бар затлар булан. «Ва гьасала лагьу саваб ман къама лайла», гече ибадатындан оьтгергенни зувабы да болур деп айта. Гече тургъанда деген заманда, гьали, масала, юхлап тура адам. Бакъды, айыгъа ала. Сагьат 12-де, 1-де, 2-де. Шо айыкъгъан заманда биринчи эсинге аласан шо Къуран аятланы, охуйсан. Белгили бу Къуран аятлар. Аллагь баракатын бизге тийдирсин, я Аллагь. Аллагьны шулай яхшы къулларындан болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Иншааллагь, олагъа жавап берген кюйюн гелеген дарс охурбуз. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.